Прападобная Манефа Гомельская у свеце Марыя Скопічава нарадзілася ў 1918 у Сяўруках. З дзяцінства пакутавала ад цяжкай хваробы і не магла хадзіць. Але гэта не перашкодзіла яе глыбокай веры, любові да людзей і працавітасці. Болезнь постигла ее, и она не могла сама ходить, передвигаться. Но в то же время она несла радость людям, поскольку через молитву, через чистую жизнь свою она получила от Бога дар прозрения судеб человеческих. Что происходит с человеком на расстоянии, во времени. Она предупреждала людей от опасности. Она помогала в трудную минуту людям. Марыя прыняла манаства, пазней вялікую схіму з імем Манефа. У гады вайны і пасляваенны час матушка жыла ў Гомельскім краі, падтрымлівала гаротных, суцяшала тых, хто страціў блізкіх і малілася за бойцов. Это святая, которая жила фактически в наши дни, начала 20 века. И мы видим, какова была жизнь этой простой монахини, женщины, которая посвятила себя Богу. И за ее подвиг, за ее молитвы Господь прославил ее в нашей православной церкви. Прападобная Манефа адышла да Господа 42 гады таму. У 2006-м яе мошчы перанеслі ў Гомельскі собор, а сама схіманахіня залічана да святых. Хотел бы поздравить, конечно, в первую очередь гомельчан, и не только гомельчан, но и всех верующих православной церкви с Днем памяти этой угодницы Божией, пожелать помощи Божией. У каждого из нас есть свой крест, вот каждому из нас внесение нашего креста, конечно, ради блага и церкви, и ради блага нашего возлюбленного Отечества. Святая прыцягвала людзей дабрынёй і сардэчнасцю. Да матушкі прыязджалі па параду пры яе жыцці. Просяць у яе дапамогі і сёння. Многія памятаюць яе асабіста. Мне посчастливилось ребенком ее видеть, с ней немножко общаться. Матушка Манефа, преподобная Манефа, хранительница веры в тяжелые годы. И она многих укрепляла и наставляла. И когда детей было очень мало в храмах, она своей такой лаской и ненавязчивостью, и молитвой, конечно, и умными глазами, и добрыми глазами, которыми она смотрела, в том числе и на меня, ребенка, так она нас наставляла на путь веры и на путь служения Богу и людям. Матушка для кожнага знаходзіла словы падтрымкі, і сёння ў малітвах да яе вернікі звяртаюцца са сваімі смуткамі, просячы вылячэння і цярпення. Мне неоднократно помогала, когда я подхожу к мощам, всегда молюсь. Праздник, который всех просто объединяет, наш гомельский праздник. Я ее очень почитаю, люблю, всегда молюсь ей. Мира на земле, любви. И чтобы нас всегда охраняла, была с нами. Мы сами из Москвы приехали, очень поражены красотой храма, убранством. Конечно, и в России прекрасно знают о матушке преподобной Манефе, молятся ей. Преподобная матушка Манефа, моли Бога о нас. Мы просим у матушки Манефы здоровья и, конечно, укрепить наш дух. Эмоции великолепные, чисто в душе, хорошо, радостно. Людзі з усёй краіны імкнуцца ў гэты дзень ва ўпрыгожаны храм, каб памаліцца каля святых мошчаў. Жыццё прападобнай Манефы вучыць не спыняцца перад цяжкасцямі. Яе прыклад паказвае, вера і любоў да Бога узвышаюць чалавека над любымі фізічнымі абмежаваннямі. Алеся Федарцова, Александр Чарнышевіч, тэлерадыёкампанія «Гомель».